Pemerintah Kota Banjarmasin mendapat habar adanya petugas Satpol PP Banjarmasin nang melakukan pungutan kepada pelaku usaha rumah makan maupun restoran supaya bisa buka lebih awal di siang hari di bulan Ramadan. Namun, Wali Kota Banjarmasin pun angkat bicara wayah jumpa media, memastikan bila hingga wayah ini kadada ditemukan adanya pungutan liar nang dilakukan petugas Satpol PP. Pemerintah Kota Banjarmasin mendapat habar adanya petugas Satpol PP Banjarmasin nang melakukan pungutan kepada pelaku usaha rumah makan maupun restoran supaya bisa buka lebih awal di siang hari di bulan Ramadan. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina pun angkat bicara wayah jumpa media jelang tengah hari Jumat, 8 April 2022. Ibnu Sina memastikan bila hingga wayah ini kada ditemukan adanya pungutan liar nang dilakukan petugas Satpol PP. Jika nantinya ditemukan pungutan liar terkait penegakan Perda Ramadan ini, maka urang tersebut akan langsung diberhentikan. Menurut Ibnu Sina, selawas ini petugas Satpol PP telah menjalankan tugasnya dengan baik wan persuasif. Terkait masih adanya warga nang kada mengetahui adanya surat edaran ketika memasuki bulan Ramadan, Ibnu Sina menegaskan, bila peraturan daerah terkait dengan adanya batasan waktu bagi pengusaha restoran, kafe, rumah makan, warung, rombong, wan sejenisnya, wayah bulan Ramadan sudah 15 tahun diterapkan di Banjarmasin. Ibnu Sina pun berharap seluruh warga di Kota Seribu Sungai ini secara bersama-sama bisa saling menghormati surat edaran wali kota yang berkaitan dengan Perda Ramadan tersebut. Kalau dia udah langsung saya berhentikan ya. Orangnya itu masuk asumsi liar gitu kan. Nah, itu kan asumsi ya. Laporkan sekarang kalau ada Satpol PP yang membekengi, melindungi rumah makan untuk buka di bulan suci Ramadan, laporkan kepada saya. Saya berhentikan hari ini juga, saya berhentikan. Dalam pelaksanaannya juga tetap dilaksanakan secara persuasif. Kami sudah minta jua dengan Kasatpol PP, tetap persuasif, sosialisasi dilaksanakan, kemudian terus disampaikan kepada warga. Rasanya sudah 15 tahun, rasa-rasanya tidak seorang pun di Banjarmasin ini yang tidak tahu tentang perda itu.